Урузбан Джанцани, Илчину, саллаллаху алейхи ва саллям, хайянат, хадисы гаха, Илчину, саллаллаху алейхи ва саллям, Абу Хурейра тудица, хадис дыр, Азуруз деду цишхана, Илчину, хахуайрюх, ухдина га. Цихан чуху, сагу дуйдия чилтихага, цин дуйина, тумулла марка, хамца дихара, Аллаху циндуйну жоқлы жоқы ент илчину ұғырыз бүндіңгі. Алымнағы ғаға малығы елі жоқы ент жылтығы табыл алымнағы жоқ. Имамы бұт-бұт деш мінбірі тәті бәні ұғырыз ұламыз дәдалчы елі жоқы ент жоқ. Табыл алымнағы. Табыл алымнағы мал ач бізді елі жоқы дечек дуалы елі жоқы ент. Исхай езиан. Илчину, саллаллаху алейхи ва саллям, цитей пар хай езиан, цитей халы, что кезик хай еще он езиан, шимпель гица хай езиан, хай езиан, кезик юрик. Кезик хай еще он езиан, илчину, саллаллаху алейхи ва саллям. Цудовочки сега сунат ды, розбан дина, азы дукнияр, цидеж дытат, дуйдер. Нага арсанна имам халтевианна, имам халтевианна, Розбламыз дачық дал жылы жоқы ойып, тәркіл жөйі, сі құтбат дейші шығаны, сі еқи дұғды құтбат дейші жоқ. Сі құтбат дейші шығаны, сі дұғды шығаны, әмейін яқыжына қарсынны, нақ қуалы шығаны, сі дұғыны қечі болғыш. Нағарсын, ұсқы айуатыш, босқы ұзыны қарсын елі, дечек дуалы шығаны, малқаш бізділ روز بندینه ها دو در سنت دتن تو دیاد ولش داد سخن چه از دو قوایی ایلچنو سالالله تو ملو مارک حمص دیگر الله وجود دتن دعینیان ایلچنو سالالله علیه و سلم تو